Mukama ninkusiima habw'ekiro kya hati. Ninkusiima habwokuba oli Ruhanga omwesigwa. O, Mukama okamanya ntakabaire n'okuruga munda ya nyina nyowe. Okamanya n'ibara lyange olimanyire. Ebikunkwataho byona obimanyire. Ebiri munda omuli nyowe obimanyire Mukama. Ebitekerezo byange obimanyire n'obu mba ntabigambire. Omanyire Mukama kukira nanyowe nk'oku nyemanyire nyenka. Ekiro kyati Mukama nyizire, ninsaba onsumurre omu ibara lya Yesu okuruga mu bintu byona ebibaire nibindumba. Ekiro kyati Mukama w'abakama, ninsaba omurro gwawe gugwe kandi gwokye buli kyona ekikunkwataniza n'ekiikaro eki nazaalirwemu. Ekiro kyati omu ibara lya Yesu, ninsaba omurro gwa Ruhanga gugwe hali nyowe kandi gwokye buli kakwate koona akanyine n'emigenzo yoona ei bankoliire nkyali muto. Ekiro kyati Mukama, leka omurro gwawe gwake omu bwomeezi bwange, gwokye buli kakwate koona akanyina n'emigenzo eya Sitaani eyakoliirwe omu bwomeezi bwange nkyali muto, eyakoliirwe omu bwomeezi bwange ndi mukuru, eyakoliirwe omu bwomeezi bwange mu kumanya kwange, eyakoliirwe omu bwomeezi bwange mu kutamanya kwange. Ai Yesu ekiro kyati, leka omurro gwawe gugwe, omurro ogunyakwokya eby'omunyanzigwa, omurro ogunyakuleeta obuhikiriire, omurro ogunyakuleeta amaani aga Ruhanga, leka gugwe ha bwomeezi bwange ekiro kyati, gumaleho buli kakwate koona aka Sitaani aine ha bwomeezi bwange, gumaleho buli kubanja kwona okw'omunyanzigwa aine ha bwomeezi bwange. Ninyehakana emigenzo y'ekiikaro nambere nazaliirwe. Ninyehakana emigenzo ey'eka ei nazaliirwemu. Ninyehakana emigenzo ei bankoliire n'egi ei nayekoliire. Ekiro kyati omu ibara lya Yesu, ninyeta omurro gwa Ruhanga, ninyeta omurro ogw'Omwoyo Arukwera, ninyeta omurro ogunyakwokya. Oh, Baibuli negamba ngu Ruhanga waitu murro ogunyakwokya. Ai Mukama, leka omurro gwawe gugwe ekiro kyati, gumaleho buli buceke mu bwomeezi bwange, gumaleho obunaku, gumaleho okusibwa, gumaleho oburwaire, gumaleho byona eby'omunyanzigwa yateekere omu bwomeezi bwange. Leka omurro gwa Ruhanga gwokye buli kakwate aka Sitaani aine ha bwomeezi bwange omu ibara lya Yesu. Ekiro kyati buli kakwate koona ninkacwa omu bwomeezi bwange, ninkehakana, kandi ekiro kyati ninkamaraho n'esagama ya Yesu. Ai esagama ya Yesu ekiro kyati, gwa ha bwomeezi bwange, onyogyeho buli ibara lyona, onyogyeho buli kitonyezi kyona eky'omunyanzigwa yataire ha bwomeezi bwange kuruga ha kuzaarwa kwange, omu ibara lya Yesu. Buli kitonyezi ekyaizire omu bwomeezi bwange kuraba mu sagama y'obuzarwana bwange, ekiro kyati leka esagama ya Yesu ekyogyeho, omu ibara lya Yesu ery'amaani. Buli kitonyezi ekyaizire omu bwomeezi bwange kuraba mu kubandwa, kuraba mu kuramya abacwezi, kuraba mu kuramya rubaale, kuraba mu kuraguza mu maka g'owaitu, ekiro kyati nimbyehakana kandi nimanya nti Yesu Kristo ansumurwire. Nimanya nti okubaho kwa Mukama ow'amaani kuli mu bwomeezi bwange, tinkugaruka kufooka ekyo eky'omunyanzigwa abaire nanyendera. Okwegomba kw'omunyanzigwa kwona kuhwerekeriire omu bwomeezi bwange tikugya kuhikirra. Omu ibara lya Yesu, ebi omunyanzigwa yantegekiire mubwomeezi bwange, ekiro kyaitu tibijja kuhikirra bimazirweho esagama ya Yesu, bimazirweho omurro gwa Ruhanga omwomeezi, bimazirweho ekitara kya Ruhanga. Ai Yesu, ekiro kyati, hemba omurro gwawe omu bwomeezi bwange, hemba omurro gwawe omu bwomeezi bwange, omaleho okulemererwa kwona, omaleho obuceke bwona, omaleho ebirooto ebibi, omaleho okusibwa kwona, Ekiro kyati nindugayo omu nambere omunyanzigwa yansibiire, habwokuba Yesu Kristo akansumurra n'esagama ye. Ekiro kyati nindugwa mu kusibwa kandi nintaaha mu bugabe obuli mu sagama ya Yesu, mu ibara lya Yesu. Ekiro kyati ninduga mu kusibwa, nintaaha mu bugabe obuli mu sagama ya Yesu. Ekiro kyati ninduga mu kufa, nintaaha mu bwomeezi obw'okuhumbuuka obuli omu Yesu Kristo. Ekiro kyati ninduga mu naku, nintaaha mu muhimbo omwingi oguli omu Kristo Yesu. Ai Yesu, ekiro kyati, teekayo emanyikirizo y'esagama yawe obwomeezi bwange. Omunyanzigwa atagaruka kundoraho, omunyanzigwa atagaruka kumpikaho, omunyanzigwa atagaruka kukwataho ebyange n'abange, omu ibara lya Yesu. Ai Yesu, nteekaho emanyikirizo y'esagama yawe ekiro kyati. Omunyanzigwa atagaruka kundoraho, omunyanzigwa atagaruka kunkwataho, omunyanzigwa atagaruka kumpikaho nyowe n'abange, omu ibara lya Yesu. Ebyange byona biswekerwe esagama ya Yesu. Itungo lyange liswekerwe esagama ya Yesu. Emirimo yange eswekerwe esagama ya Yesu. Amaka gange gaswekerwe esagama ya Yesu. Abanyabuzaale bange, abazaire bange, abagenzi bange, abaana bange, abanyoro n'abakyara baswekerwe esagama ya Yesu. Mukama webale habw'ekiro kyahati habwokuba ombungiire kandi ompaire obugabe bwawe. Ninkusiima Mukama habwokuba oli Ruhanga anyakusumurra. Ninkusiima Mukama habwokuba niiwe Ruhanga anyakugarukamu n'omurro. Ekiro kyahati omurro gwawe gugwire kandi gumazireho byona ebi omunyanzigwa abaire nasiisa omu bwomeezi bwange. Ninkusiima Mukama habw'okungarra buhyaka. Webale ai Yesu habw'okuhurra esaara zange. Binu byona mbisabire ninsiima okuraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.